Saya tutupi. Dua. Salah. Satu. Terang aja lu ganti-ganti. Satu ganti dua. Dua ganti satu. Siapa juga bisa. Kok kamu tahu? Kamu mau ngapain? Copot. Copot. Makanya jangan terlalu banyak gerak. Kalau kamu terlalu banyak gerak pasti copot. Copot. Lo, aku tuh. Dari mana lo? Besannya murah senyum. Dari datang sampai gini hari nggak ketemu. Apaan yang mau dibicarain? Iya. Apaan maksudnya besannya murah senyum? Iya, besannya murah senyum. Tuan rumahnya juga welcome. Ini kapan cerainya? Iya. Jelas welcome, orang nggak ketemu. Yang atuk ke kanan, atuk ke kiri. Itu apa lo bawa? Ini yang saya bilang tadi, saya sebagai catering pengantin. Pengantin ceweknya mana? Ini rencananya. Subhanallah. Oh. Mukanya adem kayak kipas warnet. Kipas sih bener, tapi kan kipas-kipas di warnet berdebu. Ini namanya test food. Iya, test food kan wajib. Jadi nanti... Ini kayaknya mau pakai adat apa? Ah? Apa adat apa? Dari istrinya, apa adat bapak? Adat bapak kan jelek. Itu mah bukan adatnya, kelakuan. Nanti kita... Adat mas mau bagus. Kawinnya antara anak babe sama anak saya, mau jadi adat apaan kira-kira? Adat berantem aja sekalian dah. Jangan dong. Ini bapaknya, tanya sama bapaknya. Tanya. Adat apa maunya? Adat apa? Ini penting dua keluarga loh. Adat apa? Adat apa? Iya. Adat apa? Gitu. Saya mau tawa. Tahu. Bang Budeg. Nih. Ini kan persetujuan dari antara anak lo, anak gua, kagak ditimpalin gua ngomong. Hampirnya 60.000. Ini masakan yang lo bawa. Iya, Oh, apa tuh? Hah? Lu telo. Godek begitu. Saya melihat. Ya. Ada seseorang yang memang sudah tidak bernyawa. Di mana? Di restoran Padang. Orang yang sudah tidak bernyawa di restoran Padang. Orang apa itu? Orang ngaring. Orang ngaring jangan nyinggung saya kamu ya. Mentang-mentang saya nggak berambut orang ngaring. Kedatangan kamu ke sini mau apa? Saya ingin mengadu kekuatan. Oh boleh. Lawan saya? Siapa takut? Gua tahu lo berani. Karena lo nggak takut. Oke. Kemana? Makanya kalau mau nego ngasih sen. Gak ketahuan kemana. Kamu mau tes ilmu saya? Boleh. Silakan. Kalau kamu seorang peramal, kamu pasti bisa menebak berapa jumlah jari yang saya tutupi bantal. Lu sebenarnya orang sakti apa salah urat sih? Bergerak aja begitu. Boleh, silakan. Aduh Pak, gatel Pak. Kenapa? Gatel muka saya. Lu mending gatel, pala gue berat. Limbat. Si Joko Bodau. Lu jadi siapa sih? Joko Bodau. Joko Bodau? Ah, bohong. Kamu limbat tadi. Joko Bodau. Bau apa ini? Hah? Tebak. Angka berapa yang saya tutup? 1. 2. Kamu salah. Oh iya. Tebak lagi. Angka berapa yang saya tutupi? 2. Salah. 1. Terang aja lu ganti-ganti. 1 ganti 2. 2 ganti 1. Siapa juga bisa. Kok kamu tahu? Kamu mau ngapain? Copot. Copot. Makanya jangan terlalu banyak gerak. Kalau kamu terlalu banyak gerak pasti copot. Copot. Biasa aja tenang. Udah berasa baru gerak. Kamu ingin melakukan atraksi apa? Saya punya atraksi yang sangat mengerikan. Kamu lihat saya? Lihat. Berarti saya kurang sakti. Kamu masih lihat saya. Saya jalan kemana ini? Ke kiri. Hah? Kan gue pesulap bukan orang buta. Iya maksudnya ilmu gue bisa lo lihat atau enggak. Oke. Tahu apa ini? Tangan. Berbentuk apa ini? Bebek. Salah. Apa dong? Ini bango abis bercerai. Wek, sweet. Sweet langsung we. Salio aja. Ya ampun, abang Kabora nih. Eh, kenalin dong, Bo. Eka Sohuyu. Eka aja. Suhuyo. Ih, Suhuyu di sana, Eka Ah, Suhuyu. Lu mah bukan suhu, lu orang salon lu. Lu apa? Eka Suhuyu. Lu nyidamnya pengen makan genteng ya mau? Eh, Eka jago tau, Mak. Jago apa? Lu jadi apaan sih, Pi? Gue Joko Bedau. Di rumah gue maling kayak gini. Bukan dong, gue Joko Bedau. Eh, tapi jagoan Eke. Eke Bisa. kan Suhuyu. Kenapa? Gua bisa baca dari garis tangan. Mana lihat coba. Oh, gua nggak bisa, Pi. Garis tangan sama keriput akur. Nyatu. Lu pisahin dong yang keriput. Yang keriput jangan lu baca. Lu baca garis tangannya aja, keriput lu nggak usah lihat. Baik. Kok gelap sih ya? Mana? Ah, Mana? mata lu ketutupan rambut. Yang dangak nunduk aja ke sendok sulap. Coba bukain dong, kan gelap. Hai. Baiklah, saya akan membaca karakter kamu. Kamu Iya. sionya apa? Sionya anjing. Anjingnya gimana? Anjing. Makasih, Nyet. Sio aku anjing. Ah, sio anjing. Nggak, sio aku macan. Wah, macan. Kalau kamu bintangnya apa? Saya bintangnya babi. Kalau bintang, itu ada Pisces, Libra, kagak ada bintang babi. Kagak ada babi. Oh, nggak ada ya? Sio babi. Nggak ada. Kemarin gue lihat di koran ada. Kagak Ini ada. bintangnya ini dia akuarium. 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 Bintang bapak apa? Pakses. Pisces. Dia Ya, Pisces. Pisces, kelahiran. Pisces tahu artinya? Apa? Peace itu artinya damai. Iya. Damai. Ses. Terus artinya wanita. Jadi, Jadi Kamu damai dengan wanita. Makanya 4 bini lo. bener juga kalau kamu kelahiran tahun berapa? Aku bisa ngeramal aku. Iya. bintangnya apa? Aku Scorpio. Scorpio lahir hari Hari Senin, hari Senin tanggalnya? tanggalnya 31. Tanggal 31 hari Senin menurut Primbon Jawa, kamu tidak cocok hidup di darat. Di mana cocoknya? Di pendem. Kalau kamu tadi bintangnya apa? Pisces. Kamu cocok kerja di air. Iya. Kok? Karena muka kamu mendukung kayak eceng gondok. Kamu hari apa? Aku hari Senin. Kamu hari Senin? Iya. Tanggal berapa? Tanggal 31. Kamu cocoknya di hari Kemis. Kenapa, Kenapa? ya, Bang? Mati kamu. Coy. Oh, TikTok. Ini gue kenal nih. Siapa? Lu dulu di salon Yulia Cawang kan lo? Enggak, ah, enggak. Ini dia suka nindik nih. Eh, Bapak Opi. Mau kemana Bapak Opi? Oh. Ya ada Bapak Opi tahu. Oh iya. Iya. Bang Opi. Eh, ada Pak Opi. Permisi Bu Pega. Iya, Bang Opi. Permisi Pak Kimau. Ah, iya, Pak Opi. Apa kabar? Kemana aja sih? Baik, ada aja di rumah. Ada aja di Iya. rumah. Saya mau ke lapangan. Mau ke lapangan ada perlu apa nih kalau boleh tahu? Nih mau jemur kasur. Bapak Kimau. Kimau, Bapak Kimau. Bapak Kimau. Bapak Kimau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ya ampun. Mbak Pega, Mbak Uci, Iya. Pak Opi. Iya. Lagi nggak sibuk nih. Oh. Mau kemana? Mau ke bengkel? Ngapain? Ini alatnya rusak. Ternyata ini lonceng rumah aku ya. Oh, itu juga baju aku buat ini fashion show. Iya, balikin. Buset, Pak. Ini parah, ini lonceng rumah. Enggak, Ini bukan bukan. kawasan hilang. Ini baju saya. Gini, Wah, kebangetan. Eh, susah banget. Ini susah lonceng bener, rumah aku kan. Lonceng siapa ini? Iya. Opi. Jadi begini. Besok mau gimana? Nggak bisa. Kan saya bilang begini, jadi begini. Maksudnya hari ini, begitu. Kita disuruh diri bikin vokal. Nanti Ya, jadi apa ini? guru pelatih penyanyi. Ini Opi, Iya, jadi guru penyanyi. jadi apa? Jadi kentut. Silakan. Apa ini? Nyanyi, belajar lagu, kita mau bikin pentas. Saya yang atur do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Nanti situ tinggal ikutin doang. Kan cakep, ngerti. Kalau ini bisa nggak lain panggung aja sama dia bagaimana? Nggak bisa, memang ini kita satu kesatuan grup disebutnya. Ayo, oke. Bayarannya berapa duit? Satu orang 10 juta. Bagaimana kurang enak coba.